Katsibol! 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 Galing ah! Katsibol! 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 Uhuhuy! Uhuhuy! Wala na! Wala na! Bulutog ka dito! Paano yung tawag? Tog! Hey, ball! Mamutog. Tingin ball! Ayan na na! Uhuhu! Uhuhu! Ball! Yee-hee! Catch the ball! Yee-hee! Catch the ball! Oh, yan na! Ayan na! Oh, catch! Ayan na! Ano yun? Na naman niya! Oh, bakit niya eh? Saan ka pupunta? Oh, catch the ball! Catch the ball! Akin na yan! Akin na! Akin na yung ball na yan! Sige ka, matumba ka, matumba ka! Magkakabit kay Tito. Kay Tito. Main kami niya. Malikot Niya. ka. Aray ko, hindi ako makatayo agad. O, doon ka, doon. O, cuts na ball. Cuts na ball. Hala na, Nauntog ball. mama. Wala na, ball. Hmm. O, doon ang road. O. Sumayat. Wala na. Tug ka. Tug ka. Oh, Bog ka dyan, bog. Bog ka dyan, o paano yung bog? Paano yung bog? Ha? Ganon. Ay, ganon. Bog na. Akin na, Kat. Akin na. Ay! Catch the ball! Wala na. Sayang, hindi na-catch yung bug Bug ka dyan, doon. bug. Bug. Kung pupunta doon ha, bug ka doon. Ito na lang. Na, yan na. Yan na, dali. Ito na mo. Ayun na to. Dali na. Bubog ka doon na. Ano ilagay mo na dito yung spaghetti? Win, bug yung ulo mo doon na. Paano yung bug? Bug, aray. Paano yung ulo mo? Dito, bug. Sabi niya. Uy, do, ganun. Yan. Kunin mo na dali. Ibon tiri. Okay na, catch. Catch the ball. La, sino yon? Woohoo! La, sino yon? Catch the ball. Ay! Sumayat. Tege. Nalibog ka. Nalibog ka. Bon. Oo. Paano? Patog mo dyan. Patog ka dyan. Tog, aray. Peket. Ganun. Dito. Masakit yan. La, Tog ka na naman dyan. Tog, sabi na naman niya dyan. Kid, Oo, diet ganun. ka na. Sabi ka. Dito. Ano ka na? Ano ka na dito? Hindi ka pa marunong mag-andodon. Mag-andodon ka na saan ka pupunta kasi? kay mama niya ano naman. Mag-andodon ka na. Andodon. Sige na. Lumilipat kasi. Ay, mahangin. Ganun o. Ganun o. Ma, ano yun mo yung likod niya? Ganun o. Ano mo? Woohoo! Ganun. Agis mo. Dali. Agis mo doon. Yee! Kunin mo. Dali. Galing bungbong O, kunin mo. Oh, yan na. Ay, maganon ka dyan. Oh. Ay,